Takže čaute ľudia, ja vás vítam pri Joe's Adventures. Tu máme misiu Zvedek, ktorú sme, kde sme sa tu minule dostali cez tieto kryhy. Takže my pôjdeme, musíme zabiť týchto policajtov, alebo detektívov respektívne. Musíme dať tiché zabití. Takto. No, to vyzeralo tak, že som vykrutil krk. Teda, klobúk. Vezmou mi koule pro spravedlnosť. OK. Tiché zabití. Ne, nespadne do vody. Dobre. Výborne, zoberme si Thompsona. A ideme do tejto stájne, či čo to je. Do dielne. Tu je, tu sa to dá inak prejsť ako takto, že to prebehnete. Tu máte také krabice, na tie krabice sa dá vyskočiť. Takto pekne. Pôjdete. Tak co nový? Môžete si... Hej, už si byl v tom pajzlu, co? Môžete si vypočuť rozhovor. Co ty? Jo, s Oumalým sme si tam včera dali pár piv. Nebyl jsi včera ve službě? Jo, co pak máme zase prohibici? Navíc, k čemu je ti odznak, když ho nemůžeš občas využít? No to máš rech. Tak jo, půjdu se ohlásit, měj se. Tu musíte skočit takto pěkně na krabice. Dávat si pozor na týchto tučosů. To mi připomíná. Máš těch 20 babek, co mi dlužíš? Ne, nemám je u sebe. Co pak nevidíš? Tu se takto skryjete. To je sranda. To samý si mi říkal i posledně. No, měl jsem je pro tebe minulej týden, ale to jsi měl dovolený. Byl jsem na dovolený, takže si moje prachy zase utratil. Připomeň mi, že to mám vyzkoušet na lichváře. A tak to prebehněte. Jen jsem si vyšel s jednou ženskou. Můžete jej vystřelat, ale já to radšej robím takto, aby jsme ho nevyplašili. Tu vnútri je Playboy. Sorry, jak sa to bude lagovať. Jak dlho tady ešte budeme šaškovať? Jak dlho myslíš? Dokud to hovado nebude sviečiť. Hele, no. Keď už o tom mluvíme. No, tam je na svoj Playboy. Kurva, jak to mám vědět? Co pak sem policajní náčelník? Spíš náčelník dementu. Hele, víš, co je horší? Mít za manželku babu, ktorá šuká náčelníka dementu. Krásny rozhovor týchto policajtov či detektívov. Kvečko. To sú rôzne akcie. A sme tu. Tak to pomaly sa vkradneme. Ale sakra. Sakra. Výborne. Pomaličky sme sa vkradli. A do prdele. A už nás drhá. Musíme ho... Takže aj či budete strieľať, aj či pôjdete stealth, tak... Oj! Tak aj tak... Kurva, jestli mi ta svine uteče sem v hajzlu. Sa budete takto naháňať. Ja som to chcel len takto vyskúšať, že... Čo sa stane. Pekné skratky si tu dáme, hop. Tá tu trošku skáče. Musím brzdiť. No tak ty kráme, pohni se! No a ideme na ladovce, hop. Aj, trošku sa to šmíka. A do řiti! Joe, nenadávaj, aj tak ho za chvíľu dostaneme. Mám pocit, že jsem se snad posral. Okej. Pozrite, takto. Líbí se ti to, ty kryso? No, asi. Jaj. Budem si hrát na pošťuchovanou. Joe? Tak poď ty hajzle! Nenadávaj, hej, prosím. Jo, to sa šmíka. Kam budeš vočiť? Sem? Ale sakra, budem si hrát na pošťuchovanou. Haha, tak tohle už neudělám. Nie, ideš nikam, poď sem. Poď sem. Hop. Mohol by si už jedne naraziť. Tak poď ty hajzle! Výborne.
Nie, zase nám zrehu. Budem si hrát na pošu chovanou. No, neopakuj sa. Ty koľko skoro som na oné. Skočil tak do tej. Tak sakra. No, přidává. Musíme si zmeniť pohľad. A do ti ne! No hurá, kurva! Trošku to dlhšie trvá. Lebo tento... Toto auto není moc dobré. Kurva, to je jak demoliční derby. Tak toho vytlačíme, skúsme vytlačiť. Nie. Pronásledujeme pachatele nehody. Pízdi. Ne, nepronásledujete nikoho. Výborne, narazili. Tak možno ich strastieme. Pronásleduj rýchle jedoucí auto. No vybúraj sa. Ahoj. Ktorý ti? Ja. Fajn, teď zpátky k Freddymu. Ibaňa. Poďme. Sorry, že som sa netrafil, len... Mne tu... Ja mám takú blbú myšku. Aj, no, on si tam ešte stále ide. Aj, ahoj. Pozdravuj mamku. Wow, takže ideme k Freddymu. Ok, takže keď budeme u Freddyho, bude strich. Takže už sme u Freddyho. Zaparkujeme to tu. A ideme k Freddymu. Ahoj, Joe. Hop, čip, čip. Chceš se hádat se šéfem, Henry, co? Já si to myslel. Starej se o tu svoji děravou nohu. Fajn, uvidíme se pak. No? Hotovo. Fajn, dobrá práce. Tak jak je to s Vitem? Sehnali jsme mu nejlepšího právníka ve městě. Za chvíli bude venku. Za vaše zločiny. Za chvíli bude venku, pozerať. A naší velké země? 10 roků. Odsuzuje k 10 letům vězení. Ve federální věznici. Do prdele. Hlavně, že tam v titulkách bylo dožití a tu kurva, Joe povedal do prdele. Co to sakra je? Říkal si, že opustíš první. Za první, kurva nezvi tak. Za druhý, promluvíme si o tom zítra, ne teď. Padej domů a vychladni. Přijď ráno, je to jasný? Jo, no jasně. Fuj. Ten tak zle vyzerá. A volá nám niekto. Po Joe, švihni si. Zase je. Jo. Joe, poslouchej. Henry, slyšel jsi, co se stalo Vitovi? Ten malej buzerant říkal, že se o všechno postará a Joe, pak... Joe, zavři na chvíli hubu a poslouchej. Hele, s Vitem je mi to líto, ale nemohl jsem s tím nic dělat. Ty ale musíš poslouchat, právě ses dostal na Lukův seznam. Co to má jako znamenat? To znamená, že tě zabijou. To se stane, Joe. Musel si ho pořádně nasrat. Máš tak 5 minut, než si pro tebe chlapi přijdou. Jo, jen ať přijdou. Seru na ně. Co s nima chceš dělat, frajere? Pozabijet je? A co bude zítra? Hele, máš 2 možnosti. Buď vypadni z města, nebo zůstaň a chcípni. A Joe, to, co jsi pro mě udělal v tom lihovaru, teď jsme si kvit. O 5 rokov později. Ty voláky, tvrďas. Fúha. No, ty si ale troufáš vracet se. Hej! No koukejte na něj. Ty vole, ty ses vůbec nezměnil. Co to ale sakra máš na sobě? Myslíš můj převlek? Je to asi tak nenápadný, jako ožralej slon na ulici. No jo, furt. Jak je to s mým bytem? Jak jsem ti říkal do telefonu. Stejně jak si ho nechal. Tady máš klíč. Fajn. A hele ta práce, jak jsme se bavili. Neboj se, v poslední době máme víc práce, než oba dohromady stihneme. Chceš svíst? Ne, díky. Vezmu si vlastní. OK. Takže si ideme pozrieť mesto po 5 rokov, ako sme odišli. Informácie.
Oni mi si nalepujú, kde uvidíš dostupné mise. Každé písmeno označuje iného zadavateľa úkolu. OK. Tečko. Informácie. Seže si auto a jedná to. Aj to je tak. Obsah bol ten, že vítaj späť. A tak. Aj tí chlapci. Nevyzerajú dobre. Aj čas zase. Nemá brat na či, misie na čas. Hej, špekol! Neznášam. Kam to šlapeš? Jo, zapomněl se zaplatit mýtný, bude to 5 babek. Blbý místo, blbej čas. Pojď se být! Pojď sem! No pojď. Joe! Jú! Jajajaj. Joe Krisa. Joe! Oh, do guli, nechcel by som. No, poď, buchni si. Aj chudák sa zvalí na strom. Bum. Tu oddychuj. Však si dal pauzičku pri strome, bol unavený. Dúfam, že to za tých 5 babek stálo. Tento tu už oddychuj a ty budeš tiež. Tu poď. Co sa tady stalo? Nič sa za ní nestalo. A tento. O, ty kokos, aký wrestler. Dobre, oni sumo. Ej, dážnik si tu nechal. Ok, tak ďakujem. O, také pekné autíčko nám tu nechali. Vlastne, že driftami môžeme zarábať pri vyššej rýchlosti driftami. Ešte. Že môžeme zarábať tie body vlastne. Máme 600 bodov. Vidíte teraz, že mám rýchlosť. Tak. Ako. Sa mi pripočítajú tie body. Ja si tu spravím takú skratku. Ja si tu furt aj v príbehu normálnom som si tu robil skratky. Aj lagy. Sorry. Na stôl dokončíme si S-ko, výborne. Výborne. Informácie, nezapomínaj, že môže dekodovať svoje byty. OK, tam bolo vlastne písané, že... pri každom byte je garáž, kde si môžeme ukladať naša autíčka. Ešte ideme pre misiu, ktorá je tu. Bankrot. Hej Joe, musel som sa snažiť, aby ich to mohol dohodiť. Potom je tak neposledné, reké máme rozjetý malý kšeft. Jajajaj, okej. Vlastne máme sa zbaviť konkurencie. Také ťažké slovo na hovorenie konkurencia. Vlastne pojdeme do Millville. Tam, kde sú vlastne skladiska. A... tam na nás čakajú. A máme vlastne zničiť tie auta a tých gangstrov. Pozor, nechaj mi do cesty. Hej, tohle sa v městský dopravě stává. Šípálnek. Tak, ideme. Tam, kde sú skladiska. A ideme ich rozstrieľať. Oh, jump. Oj. Nevadí, trošku tuning. Keď ten výfuk už
sa trošku mece doľava doprava. Takže tu si zaparkujeme. Tu si takto zaparkujeme. A ide sa strieľať. Do hajzlu! Výborne. Aby som tu mal... Áno, je tu ten Thompson, krásny. Bong, bong, bong. Zásah do hlavy. Však už sa nepostaví. Ešte tu by mal byť jeden. Výborne. Skvelé. Takže tu by mali byť otvorená, tu by mala byť otvorená bránka a v nej autá. Nemusíte to... O, tu sú náhodou také pekné autá. Podľa mňa dozaj rýchle. Ešte sa pozriem, a Playboy. Výborne. O. Nemusíte vlastne používať tieto molotovy, keď nechcete, to si môžete nechať. O, pekné turbo pichadlo. Vlastne vidíte tieto tu bomby. Stačí do nich buchnúť a rýchlo zdrhať. Alebo pozerať sa, jak to vybuchne. Bum, pekne. Bum, druhé, tretie a štvrté. A teraz sa musíme dostať do bezpečnej zóny. Easy. Ľahké, ľahké. A zase sú tu gangstri. Nestrieľa po mne, ďakujem. Wow. Drifty. Aľa. Oh, musíme si zničiť auto. Takže, toto, túto misiu ukončíme a ukončíme aj video. Ja tam vidím policajtov, to nie je dobré, nie. Rýchlo, rýchlo, rýchlo. Drifty. Sorry. S-ko, výborne. S-ko najlepšie. Takže ďakujem za pozretie videa. Uvidíme sa pri ďalšom dieli Mafii 2 Joe's Adventures. Ahojte. Poprípadne dajte like, odber a koment. A ty tu čo chceš? Bože! Potvrdzujú! Policista zasažen! Zasažen! Zastrelte to všetko! Čaute!